Good morning everyone, welcome back to my channel. Nahano ang biscuit chai biscuit gora buko nangwi tongkha. Ani sakla bwsa phungaio 5ta bwsamani thaching 7:30 o muthu phika teisa horo thuya. Miyong miyan vlog o samani je sakla bwsa kisa thuwi thus thuliya hinwi honni 1ta o thu. Ko phungaio 5:30 dige bwsa khana 7ta hingke 7:45 o phaji muthuri rwkha teisa. Tabuk bo thujak. Ang khe sakla bwsa ri chum jotono somoi khe hebe khe babu tiffin tu roti torkari, hingke roti torkari chawi tabuk khe suya wngwi tongkha, amai mai mui songwi tongya, sakla bwsa satung bai khe khibi thani ar bai bai tani borok mai chenya kha nogo thangnai hinwi. Hingke abono ama kampai phaigra tu oro. Abono olo khe ang thangwi ri chum sutwi twi tugwi hai sinai tini dotino tang khe miya tugnani problem wngkha, mistri rok phaijak, borok thang pai laisu thikno chini tanki ni duar tongo, haiphano uncomfortable nang ta, aboni bai borok phaisi phaisinai tabuk. Ang rino suya sin twi tugwi hainai, watwi bo wai tongo tini phungai chini mai mui songwi pai baikha, tabuk dal songwi tongo nama. Lori si tongkha ani sakla bwsa. Phataro watwi wamani. Sen sen wai tong. Oko baisong ready wngwi okhorkha, tabuk thangsinai nogo gari boksi rohornai. Hwnkhe konahan oro khe dara o sor rajaknai machine bai sor rai tongo soman soman khe. Bui mono tamo hin, chwng khe mono lenju hin. Tripura ni kok bai, Debbarma kok bai tamo se me tang yang sarai panjini. Tripura rok bai tongwi haimani mono lenju hin. Kena yang lenju masa bwtharwi, oro misram rok thani ri rwkha, tak misram rok haino bono chanani bagwi nomwi talanglai. Sotoni tangna nai tongo, aro thwisukya kho kaham khe. Bini bwkrang simi khibi ri rwkha. Misram kwbangma yang khai tongo. Agi chwrai phuru chwng haikhe mang lenju nom nomwi bwtharwi ri rw. Sakla bwsani ri sutwi waisano twi tugwi phaikha. Mane ani tini kam paikha. Twi tugwiya sak kaisa kam kwsai tongma hai wngo. Hwnkhe tabuk khe mai chagana bo bai ang phungaini mai chalaiya kho, bo bo chaya kho, ang bo chaya kho. Mai thuk ayang da? O, hwnkhe aro sui tong phuru, twi tugwi tong phuru watwi wawi. Dot jotwi ri chum phai paikha, sakla bwsani ri kisi rok taphano lamjaya kho. Bo mai sanwi tongkha, khe bini loge loge ang mai chai pai sinai, phungaini dibo nong sinai, tei waisa tei se horo cha sinai. Khe ani sakla bwsa bo jephuru thumani tabuk ang twi tugwi phaisi sosa sio ringwi, abono sosa jakmani kabo. Tabuk khe oro ama bamwi twi achukjak. Borok bosongno ta kapri dikho. Khe tho tak mai khurui na gana. Mai chara phuru norok bai malai hana aro tam tam thongkha phunuga. Mai khurui aswk phaikha. Bo tai tongkha ayang tini vote result rwnai hinkhe abono nai tongo ta. Hinkhe ang sakla bwsano go ama oro moklai kanai thaka. Ayang ri suman no lamnan thaka chwng oro mai chao ba bono moklai kalang di nai tongo ani hinwi. Hinkhe tho tam tam songkha phunugwi rwo tini chini nogo. Wngkho muya, alu, theng bwchwlwi rwi mui bwtwi khaio ama tini muya bwtwi. Bo bwsai tongkha ai dal kwrwi kha, dal rwmani dal nai paikha. Khe aswkno tini chini nogo dal bai muya bwtwi, muya alu, theng bwchwlwi bwtwi. Khe tho tabuk mai chai na gana ayang naidi পনেরো এগারোটা tamnani naikha. Video chakjak kha, borok masa video chakjak kha. Bapure, nahan jolijak man, tamon jan jolijak kha bo aswk. Nana bo phaio. Twi belai tongya di betokhon. Tamo, tamo, o chakya, no, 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 kemana chakya. Chakya. Jit bara, jit bara, hane jit bara. Tam baba, tamo. O, ko nahandi, borok khoroksa bicycle chalogwi thangwi tongo. Bono nahanai nangma moniso. Bata bazaro thangwi sogwi kha. Busuk khasalma. Takhe lama crossing wngwi tongo. tabuk khe cement, hasing, it gura khe mix khai ayang hakoro ri tongo. Hwnkhe ko aborok bai khe e jal haino rwnai, oro ta kwnwi salamwi tonwi rwkha. Nokha khe kuchung se, haiphano se atom atom watwi wai rwo nokha somoi. Sakla bwsang ri nokha joto roi tonwi rwbaikha, bini baba bai ani simi tonwi rwkha ta. Wai busuk ronani. Hakor khe khuri paibaikha, khuri si. E hakoro khe ri si paikha o hasing, cement, it gura. Oko oro khe ri si paikha. Tabuk khe oro ri tong. O abo khe khurbaya kho. Abono tabuk khuri tongkho, hakor chogwi tongo ta. Chok bai suya kho ta phano. Ama khe yang sakla bwsano charwi tongo. Mai no kaham khe sapigwi dud rwui charwi tongo chamach bai. Aro kono ri joto roi twi oro tonmani o kisiri rok. Aro kono khaching khaching durini khaching phaio. Chini no khachingni bagwi obab kwrwi. Sakla bwsano warwi phulwi tongmani. Ri rokno tai ayang phataro rwliya, tamo hwnkhe watwi wauna se khe oi durio lamwi rwbai sinai. Barindani i durio. O nogo lamwi rwkha ordek, hwnkhe tei ordek nokho i khato twi lamwi rwkha patla patla. Khibi mang siru sakla bwsa nandi. E kok sakai khe mokol tori hai kaba, sabo kok sainai. Baba, chari thaske chari ma. Tamo khibi rw baisa no. Baba no khe tabuk oro mokol tonkha. Ama khe twi torna thaka, sakla bwsano chari bai khe babu bo sok paikha mela goro thangmani. O kam khainai mistri rokni bagwi luchi tukha ar ani bai khe alu paratha tukha. Phungai mai chana achukmani mai chai maliya o. Muya berma bwtwi khaimani tamjani thus thokliya. Muya o alu rwjak, theng bwswk rwjak, hai phano tamjani pansa pansa hai. Thokya khe gabon ma samani tamo godok khaiya ba hinwi. Tei khe thok kamo hwnna mai si chai maliya. Babu alu paratha kaisa twi rwbaikha, alu paratha chakha. Sakla bwsa tabuk thunaiya. Bono 7:45 dige muthungwi ang twi tugwi phaisi, paisi o ri rok suya khoni phaiwi. Kabui tongo. Abono ang tak video kisa edit khaigana. Bo ama phungai mai chaya kho, abono dotwi twi tugwi phai mai chadi hinwi saka. Bo khe ang mistri rok logi logi. Baba! Sakla ma? Tamo? Oi, hello. Babun ko man na de. Oh. Babu je babu. Twi tugu rwliya, bono khe tini. Watwi bo wai tongmani khe jora bo lai thangkha, 12ta lai thangkha hinwi. Tini tai twi tugu rwliya. Ar naigana, o swkang dino baisong phaimani dino, mela thanai hinwi okhormani nok to nukha na. Ma thangya, gari maya wngwi phirogwi phaikha, tini kisa mela thanai hinwi. Naigana ta sari gongora tho watwi tongkhe to thangwi mangla ar watwi kisa thangnai ar bini thani permission mananai. Ta phano permission najaya kho. Tamo sana, tamo sana muchung nwng, tamo sana muchung, tamo baba. O. Tamo. Ga. Tata hinwi sadi bangno. Tata hinwi sadi. Tabuk si thuchuk sakla bwsa. Mokol ri rwkha. Oro ang yakung nai muthuka ta, khe ang yakung nai muthumani phikung tola tongphla sukha, khati ri rwkha. Aboni kotor khe thugra tuk, aboni olo khe thik khe ri rwnai. Khe ang khe tabuk oro video edit khaigana, video bo yagra nangba. Ar ama khe twi tugwi phai mai se paikha, babu tang mai chakha. Bo hai khe ang room o laptop o tamja nai tongo. Hwnkhe jotono sai rwkha chini noni borok sabo tamo khai tong. Nahan nahan di, mirikma ma rwngwi tongo, bono berai rw ani bagwi. Hwnkhe je di boro sakla bwsa bai rokwi tongmani, bo khe thuka ang bini gana rokwi video edit khai tongmani. Ang Video edit khaima khaima thuka, hwnkhe ba ui si burum baram bwchaui video tei kisa edit khaijaknai no. Edit khai yakarwi rwkha khe phone bo charge kwrwi, phone charge kwrwi tongma hai. Papuri hwnkhe berai hai khe Pinky sonai ang thang. Mistri rok tini taphano tongkho. Tabuk hwnkhe pillar ni bagwi je sor tongya da, o sor buai tonglai borok. Ayang bini nana ringo aboni bwswrwi tongo. Ama khe sakla bwsani ata pai thangkha hinwi aboni guri churugwi rwphaikha bini babu, tak abono yoksai tongo ayang hapao. Tho, nana gana tho. Tho. Oko, yang bo khai tonkha. Mo simi kai kho. Oro bo khaina iro. Bera hai ri rw. Karo tei kaisa khai tonglaio. Oko ama khe sakla bwsani bagwi aboni gurino yoksai tongo. Bo nogo tongnani muchungya. Sudu phataro tikhlai di bono. Oko, aboni guri yogwi tongo ama. Sakla bwsani bagwi. Imo khe yogwi tikhlai kha ta na ama. Tini koi keji sokha ba? 3 keji. Dusto Ram. Sudu berainai ma. Bini nana bai khe tak thwngo. Buphang mwnwi siya. Amani khe tini self help group ni rang khai tongmani thangliya, Pinky no ri rohorkha rang. Hwnkhe mwnai khoroksa ano koi din nomoni sungo, sakla bwsani tamo na ata sari kisa sadi kisa sadi khe miyan video o ang ri rwkha na je ata tamoni salam ani video ni description o, ar nwng jodi o video naiyo khe ang tini video bo ri rwnai sakla bwsani ata tamoni salam o video ni link ang ani e video ni description o ri rwano. Hwnkhe tabuk oro ama salamwi tongo, hai phano ang khe sai rw tamoni salam. Mairung rwjak tongya da, mairung rwjakni awan guri salamwi nari norok. Hwnkhe o awan guri no som kisa, sulti kisa rwdi, rwui yoksai toniwi jerokom bui awan bangwi ya awan bwthai khaisa o. Saimanya no khorok bwswk awan bwthai khaisa. Awan bangwi juda jebo chwng mami mani khaiman kintu. Hwnkhe awan bwthai hwnkhe, hai khe khai Tripura rak khai o bisi bang. Hwnkhe tei Debbarma rok ko awan tamo khainai pura awan yok sama. Kuno awan khai pura awan yok sinai ya na borok. Borok hwnkhe awan yok sana de rwngno sa borok. Saimanya rw rwngno hwnkhe i awan guri no yok sai nao kaham khe. O yok sajak awan guri no kaham khe saliwi tonwi rw tei pera sakla bwsani bagwi boyomo dawi. Hwnkhe abo pore bono 2 chamis ba 3 chamis nawi tal misti kisa rwui, hwnkhe som kisa rwui tei pherasa songwi cha rw. Hwnkhe songwi bahai khe chari abo simi ang phunugwi rwano. Ar awan guri bahai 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 khe salam aboni video khe ang video ni description o kaisa ri rwano. Miyan video o hwn lang rwjak si. Tabuk kam khai tongo 6ta basi tamo. Sanja wngkha. Babu khe sadara hi sogwi tongkha. Ama khe cha khai tongo, ayang thapa o bokno cha khainani sanja jorani. Tamo? Ha? Dustami kha nama? Takhe chips bai cement bola nai tongo, ar morok jotono songsai paikha. Mo kaisa, abo kaisa. O ayang songsai ko, oro songsakha. Tei kaisa ayang songchajaknai tongkho. Ayang swnamnai tonglai borok. Cha nungwi tonglaikha tabuk khe. Sanja wngwi thangkha. Ayang ambulance bo thangwi tong. Sakla bwsa khe bini nana bai ma bamjagani han jolijak sukha. Ama leng hinwi phai. Oro aswk phaikha abo se kammani bini nana bai bamjaknai hinwi. Ama bo cha chuma nungya bono ma bamkha tei. Bini nana bai hwnkhe bwswk ada totra kwbakjak. Karo khe baba ni bagwi chajaknai tujak banani. Ang abo pondo chanani jora kwrwi bono twima tongo. Tho tabuk sai nagano. Uko babu banani tumani. Chaphai diba ama? Tabuk bo kam khai tonglaio. Paiya ko. Tabuk khe karo ko o sor dwkha tabuk aro khe. Dalai ri tong. Kada kada 8ta tamwi tong. Nana bo phaikha berai tongnai. Nana ni sori hamtaiya. Tini borok hor khe hor pairi kalangnai hinwi sao. 9:15 tamna nai tongkha. Wngkha. Tabuk khe ama oro sakla bwsano ata charwi tongo. Kam khainai rok tabuk se paio. Bobo sok paikha. Borok tabuk thangsinai ta nogo paikha ba. Eko mono kisa dalai rwkha. Jotono ri paikha chairota pila. Mai khe songwi paikha pressure cooker o ama, tabuk khe oro toktwi rwna boksajak. Ama toktwi rwna boksa kalamani abono ang tabuk khugwi paikha, tabuk toktwi bai alu bwtwi khai songano, toktwi alu tok bwtwi, toktwi bai alu mui songano, tei khe alu hwnkhe ama helebwi rwgwi se paikha. Abono no olo phunukgano khe alu no baja serwi, toktwi no baja serwi sombar di sinai khe tabuk khe ang oro piyaj khukgana, moso kwthang bokhong khibgana, hasing khukgana. Moso kwthang bai hasing no mixer o ri paste khai pai, bo hai khe tabuk se twi tongna nai. Ama khe sakla bwsano ata chari paikha, chari tabuk khato rok khlai gan rwchapwi tonglai. Tukuya da no? Tabuk hor se tukunai bo. Mistri ni loge loge bo mistri wngwi tongkha bo. He da? Ha? Mistri ni loge loge nungbo mistri wngwi tongkha ta? Tamo nai? Sakla bwsa, wngkha nahan bini nanani khuri asugwi, hain dustomi kari sogwi tongkha. Ar bo hike twi tugwi phai oro asugwi tongo. Ang khe yang toktwi rukjak, abono baja khai tongo. Olo khe mono mamle khainai bini bagwi. Piyaj, sultwi, somri rwkha. Mo khe alu rugwi tikhlai tongmani no ang tak som sutuli rwkha, mono baja khainai. Amai babu khe oko tabuk mai chai tongo, ar ani sakla bwsa thuka hwnkhe oko bisna khai mokholwi ri rwkha. Hwnkhe tabuk khe nogo happaikha. Ama babu mai chai thangkha, borok mai chana swkang no. Bo bai ang khe chai paikha. Bo bai ang chai tongphuru khe ama sakla bwsano muthuka, muthui nogo twi mokholwi rwkha. Hwnkhe olo khe ang yak rwsi phai bisna rok khai sakla, o bisna amano khai paikha. Sakla no mokholwi pore khe bisna khaikha tei yang chini. Abono olo khe amai babu mai chakha, babu mai chai thangwi chwng kisa phatar aswk kok rok salai tonglaikha nok rokni bepare, nok kwtal rokni bepare. Tabuk jani thona happailaikha ta. Hwnkhe tho tini video aswk jora no. Khana tei kisa kwtal video twi norok bai tini malai phinai jotono tata hor kaham.